Bawipa ṭha tuk i tuchun ah Bawipa nih lam a kan hruai hna. Tutan ah tuzing kan cawnmi ṭha tuk ko lo me. Kem zong lang i ka rak ngai lengmang ko. Tu zan zan kha ka it kho lo. A chet lek i zei dek si ka thei lo. Ki ka mit kut lio ki it lo a luan a luan sual. Le zeizong vialte hi a can te rak um i a can lio kan tuah lo cu rak luan lengmang. A luan tikah cun khiah har ngai. I ka duh zong a ngah ti lo. Cun Muslim te khan tho cang thlan cam cang ve an i tuan te thlan cam cang i ah mi thlacam hi thlacam tem ma ka lung rak fiang mi hi thlacam tem hi biaknak papo nih an rak tuah mi si. Sihmanhsehlaw zei bantuk kha dah na va auh tim kha biapi ngai timi kha kannih zong thla kan cam annih zong thla an cam ho paoh nih thla an cam i Pathian kan auh cio mi kha zeitluk in dah a biapi timi kan hngalh khawh nakhnga ding caah khan tuchun ah Pathian kha fiang te kan hngalh dingmi kan chim lengmang mi si. Cucaah kannih kan chim lengmang Pathian lakah Pathian kan ti. Zeiruangah kan ti si ahcun vawlei cungah Pathian tampi an um i Baibal timi cauk an i nei cio hna. An cawnpiaknak mi an teaching vialte le an lamkalnak kha an ṭial cio. Buddhist zong nih an nei, Muslim zong nih an nei. Every religion has different kind of scriptures. Their own scriptures. Anmah le ngeihmi, anmah le sining cio kha an nei dih hna. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah an scripture nih promise a pe hna lo. Dan Pathian nih promise a pek lomi zong. There's no other religion that who prom God that who promise, I will be with you till the end of the earth. Caan dongh tiang in nanmah he kan umpi hna lai tiah promise a pemi kha kan hmu hna lo. Except Jesus. Jesuh dah ti lo in cu ruangah Pathian hna lakah Pathian kan tinak kha si. Ziangah cu a kan umpi khawh ṭung lomi kha bochan a ṭha lo. A kan umpi mi kan bochannak kha si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Pathian nih cun lam kha Pathian sining kha kanmah nih kan hngalh khawh lo caah amah lila nih khan a lunglawmhnak ding caah a duhnak kha thinlung a kan chimh. Na nu le na pa kha lunglawmh an duh caah sak lo me nangmah nih khan na pa lawmhnak na tuah hlan ah amah nih ai lawmhnak ding mi lam kha an chim hmasa. Na nu le na pa nih ka fa mati na nun ahcun mati na chim ahcun mati na cawl ahcun kaa lawm an ti. Na mati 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 na um ahcun kaa lawm lo timi an lawmhnak le an duhnak kha nangmah nih na hngal hmasa lo anmah chung um i kanmah khan nan chim hmasa mi si. Nangmah nih hnu ah na tuah hau. Cu ve bantuk kan Pathian nih hin kanmah nih siloin amah ai lawmhnak dingmi kha a fale kha a kan chiahpiak ve. So Jesuh Khrih hmangin cu lam cu a kan chimh. Cuang Cathiang nih zei ti? The joy of the Lord is my strength. Pathian ai lawmhnak cu ka thazaang si te. Keimah kaa lawmhnak te lo. It doesn't say that the joy of my joy is my strength te lo. Zei te? The joy of the Lord. So it's so important. A zi ci tuk nak cu Bawipa ai lawmhnak kha ka thazaang si te. Keimah kai lawmhnak kha ka thazaang ti lo. Hele kan i lawmh ruangah thazaang kan ngei rua te kan ruah a rak si lo. Bawipa ai lawmh tikah khin kan thazaang a rak cangmi tu kha si. Cu ruangah Bawipa kha ni na zoh law atu tawifian na hngalh khawh lengah company ah rian na ṭuan. Company ah rian na ṭuan caah na company pa boss ai lawm deuh ahcun nai lawm deuh ko lai. Na boss pa thinhun nawn um ahcun zeituk hmanh na lawmhnak kawl law na company na rian ṭuan ahcun na hmu kho lai lo. Nizan ah khan kan farnu te a rianṭuan ah kan va kal. Na lawm maw? Na nuam maw? Ka ti. Ka nuam lo. Ka ti. Ka chuak duh cang te. Ziah ka ti cu. A ruang cu ka boss ka cunglei kha an ṭha lo te. Hmaichia pin ka chawn nan lawm lo ti tikah cun kha ai lawm ti lo. Cungah Cathiang nih zei ti the joy of the Lord Bawipa ai lawmhnak cu ka thazaang si ti. Mi tampi zei ruang dah ka thazaang kan neih lo ti a si Pathian aa lawmhnak kha kawl loin kanmah kan i lawmhnak ding kan i nuamhnak ding mi kan kawl ca thazaang kan nei ti lo. Zei ruang dah minung cu independent nungmi kan si lo. We are dependent beings. We depend on something. We depend on God. We are not independent. When the moment you start to be independent, then you have no strength. Nang nua te thazang chuah nai duh tik i nangmah te independent um na duh tikah thawnnak na nei ti lo. Zei ruang dah kannih cu kanmah te kan solo Pathian sermi kan si. We are created. Kannih cu sermi kan si caah amah cu hngatchanmi kan nei. Kan depend mi kan i hngatchanmi kha a um lo ahcun kan thawnnak kha kan thazang ah ai cang kho ti lo. Cu ruangah Bawipa ai lawmhnak kha kan thazang a si nakhnga ding caah Pathian nih aa lawmhnak dingmi thinlung a kan chimh. A thinlung a kan chimhmi cu zeiti ka nawl a ngaimi cu ka lawmh hna ti kha si. Cungah nawlngaihnak kong Pathian pennak timi cu Pathian pennak cu nawlngaihnak kha a muru kha. Mah pahnih kha ai ṭhen kho lo. Ca vancung pennak Pathian pennak chungah um cangmi hna nih cun amah nawl a ngai lo, a pumpak nawl a ngai lo, vawlei nawl a ngai lo, a ngeitu pa Pathian nawl a ngai. Bawipa thang ṭha ko seh. Khat nih kan chim si cun amah nih uk, amah te ai uk lo, mi dang nih an uk lo, tangka nih uk lo, rumnak nih uk lo, minthannak nih uk lo, Pathian nih uk caah amah hrimhrim kha amah thazaang ah ai rinhmi si ti loin Pathian ṭhawnnak ah ai rinhmi a si. Cu Pathian nih cun amah he kal ṭi ding kha Bawipa nih duh. Cungah Bible ah Enoch walk with God. Okay, Noah walk with God. They are not depend, independent. They are dependent on God. Enoch cu Pathian he kal te, Noah cu Pathian he kal te, Abraham cu Pathian he kal te, Moses cu Pathian he kal. Ahohmanh kha anmah te independent in zalong tein an um lo. Pathian hngatchan bu in kal lengmang. Hallelujah. Pathian cung an hngatchan tikah hodah ai lawm? Bawipa ai lawm. Bawipa ai lawm tikah annih cu ral lakah teitu an cang lengmang. Cu teinak cu anmah so Zekhariah ngan pali he paruk teinak petu teinak kan neimi cu kanmah kan si lo te, kan ṭhawnnak si lo, kan ralkap si lo, Thiang Thlarau thawng in si ti. Hallelujah. Bawipa ṭhawnnak kha na ṭhawnnak ai cang. Philippi ngan pakhat hme 28, 27, 28, nan ral hna lakah ralchia um hlah u, ṭhawng ngai le ralṭha ngai um u. Zeicahtiah cuti nan um ahcun teitu nan si kha lang lai. Teinak petu cu Pathian a si ti. Hallelujah. Kanmah kan si lo. He is the one. Amah kha the one who give us victory, the one who give us success, the one who give us blessing. Amah kha kanmah thluachuah kan petu, teinak kan petu, zeizong vialte cungah cungah detail in amah kha hngalh hna seh ti. Mathai ngan panga me pathum. Cu ruangah michambau ka si tiah hngalmi cu lunglawmi nan si, vancung pennak kha nanmah ta. Phun dang kan chim si ahcun keimah tein um awk ka ṭha lo tiah ai hngalmi cu lunglawmi nan si, zeicahtiah Pathian nih every detail ṭuanvo an lakpiak hna lai tinak khi si ko. Bawipa nih zeizong vialte kip ah na ngaimi, na teimi, na sining vialte sunparnak co lai, phun dang kan chim ṭhan rih si ahcun. Cu ruangah kanmah kan i lawmnak si lo, Pathian ai lawmnak. Cu Pathian hi lawmh a duh caah Bawipa hi kan lawmhter tikah ṭhawnnak ai can khawh nakhnga minung Bawipa nih rak kan ser nai kan thawk le rannak in Genesis in sau taktak bak kha Bethlehem tiang kan zam hna le maw? Okay, le chan keimah period pakhat te lawng ka ngeih caah ka vun tli le. So Genesis ah kan zoh tikah Bawipa nih pakhat ah van le vawlei kha ser sak lo me. Cucun a ser ning kha phunkhat phunkhat in ngan pakhat a me pahnih pathum pali panga na vun kal i 27 tiang kha Bawipa nih a sermi vialte kong a chim. Cu a chim i a vun kal lai i a hme a hme 29 30 le vun phan tikah zei ti Bawipa nih a sermi vialte kha a zoh i zei ti a lung a tling, ai lawm. He said it is good kha. Bawipa nih thil a ser tikah a ngaihchiat ding in mah seh aa lawm ding in Thiang Thlarau nih rian an pe hna seh. A ngaihchiat ding ah seh aa lawm ding in a sermi kha a zoh i a chia te maw ṭha te a cu a ṭha timi chungah ho dah tel ve? Minung nangmah le keimah kan i tel. Hallelujah. Kanmah zong hi Bawipa nih a ṭha in a rak kan sermi kan a chia in kan sermi kan si lo. Bawipa ngaihchiatter ding in kan si lo, lawmhter ding in kan sermi kan si. Genesis ngan pakhat a me 28 vun phak tikah cun then the Lord bless them. Bawipa nih minung cu thluachuahnak a pek ti. Hallelujah. Tefa tampi kal lo vawlei kha khat dih ti. Cu ruangah world mission kan timi Genesis ai thawk men si. Mathai 28 a me 29 20 hi Jesuh nih vawlei cung khua cu kal lo ka zultu ah miphun vialte kha va ser hna timi khi Genesis a ngan pakhat a me 28 kha lak ṭhan mi si ko. Cu ca vawlei kha khat dih u, zei na kan khatter lai? Pathian nawl ngaihnak in thluachuah ram ah vawlei pi hruai ding kha Bawipa kan timh mi si. Chiatserh chungah si long thluachuah chungah, cuti thluachuah chungah kan umnak hnga ding caah kan kokek original Bawipa nih rak kan ser lio chiatser miphun kan si long lawmnak in a khat miphun kan si, thluachuak mi kan si. Cucaah ran ah kan zoh hna lai i caan tampi ka ngeih lo caah ran ah kan kal hna. Kan original ah Genesis in Bawipa nih kan ser lio ah khan a lawm miphun in Bawipa nih sermi kan si. Le nizan ah pawl kan chim cang caah tampi ka chim ti lai lo. Bawipa sermi thil vialte a zoh i Bawipa nih zeiti ka lawm, ka lung a tling. A sermi vialte a zoh tikah Bawipa zei cang aa lawm, a lung a tling. Pathian cu cucaah zei a si? Pathian cu sertu a si. He is the creator. God is perfect. God is spirit. Amah cu thlarau a si. Amah cu a perfect mi si. Amah cu zei a si? Sertu a si caah palnak pakhat hmanh ngei lomi Pathian si. Cu palhnak a ngei lomi Pathian nih nangmah le keimah kha a rak kan ser tikah zei ti ka lung nan tling nan ṭha a ti caah kan kokek thawhkehnak aa palhmi phun kan si lo. Mah theology te kha Laimi tampi nih kan tlawh i Genesis ngan pathum ah kan thli lengmang. Genesis ngan pathum ah sualnak Adam nih nawl ngai lo hnu ah khan kan tlak sual cungah plong kan tla. Mah lawng te khan crusade camping ah nan kai caah khan zeitin ve minung cu kan din khawh lai nan ti peng. Original kan si kha atua Malay nom Malay hin umnak taktak a si maw? Na chuah ke nak si maw? Bawipa chuan pen ha nan lung fian caah. Malay hi na umnak taktak ding si lo. Na chuah ke nak cu Laitlang si cu. Hi cu zei si mipem na sinak si. Kha Malay cozah American cozah nakin Kawlram cozah khi ṭha deuh te sehlaw America maw kal na duh lio lai Kawlram ah khoika na um duh deuh lai na umnak hmun ah si ko lo me kei lamang cu tu hi ka vak deuh ka vak deuh i ram ṭha an tim poah ka phak i Kawlram ka duh chinchin cang tu hi cu ka upa kum 60 le kum kum nga ka si bak hi hika ka nu te thi ka vun si hrawng hin cun zeidah ka tuah cang le siamah te thi ka vun si a cung lei deuh hrawng ka vun si khin cun Kawlram bak a kum cang le ka ti. Kawlram bak kha nuam cem zei na nuam khun na thei ma Pathian pekmi holh te holh mah nun phung te nun a nuam tuk. Atu America kan um Germany kan um ahcun kan ram a si lo tikah khin citizen a ngahmi zong khi an ka lawng citizen kan ngah tiah an taktak le an feeling khi khal kho dih lo cu. Zong a minak mirang an thleidan lo an ti ko nain tisa nih khan a yong ka le nih khan thleidan ko. Kan ka ruahnak zoh lo Malay zong ah hin an in tlai hna lo nain nangmah te nai thleidan ko lai. Asinain Laitlang ah khi kal law nan khua cun khuabawi tuan man ngamh lai. Laitlang ah cu khuabawi tuan. Cungah kei cu toi ka tuak lengmang i khoika dah kum nga te dong va kha bawinu si kei ka duhmi pawl inn cu tiva kam ah midang inn um lo amah lawng tein um miphun. Sang nawn in satthlalang tampi tu va zuang mi hna hmuh pah. Mah hrawng ah khan ka kum som ro kum ruk kum sarih ka vun si hrawng cu Laitlang ah kum lai ka ti hmunhmui sau nawn vun zuat sam sau nawn vun se sam rang nawn ni motor hman ke chip ka hlan lio bantuk i a sung lei khu um sai lom khan mong ala keimah te kum som ka si ding kai hmu cia cang cu ma khan thiang chun kha vun i tle i te Laitlang ah dum hna tuah pah zan lei sang lawng ah khan motor in ka chung ah va lut te mah cu Hakha na khi mak tuk cang lai cu Mah khin cun Kawlram hna kha mak tuk cang lai. Vawlei cung ah ṭha cem ram si lai cu zoh a rau lai lo cu. Nature in a rummi ram si cu. Uk hruai dan ah Pathian a pen lo caah sifak mi lo cu. A rau hlan ah nangmah le keimah mino hna kan chan ai thleng bak Jesuh min in. Hallelujah! Bawipa min thangṭha ko seh. Tungah dinfelnak i tu introduce kan tuah cu Laitlang ah. Dr. Sasa le a dang pawl nih construction an tuah kan nih thinlung kan remh cu. Thinlung a hman lomi kat tiah khin tikah pe 12 khin khawh le pe riat lawng ai khin lengmang kha 12 ai khin kho ding in khan tu hin chung le kan nih kan tangka kan hmang lo chawva kan hmang lo biatak kan hmang a rawk lomi kan hmang cu cu Laimi nih hin hin zan ka tia sia thong thin development ca zeidan ta tampi kan tuan ne ka te an lung piang rih lo pakhat pa cu Laimi ca ka tuan te ruri cu Nan nih pawl thawngṭha nan chim i miphun ca zong zeihmanh nan ṭuan lo ti. Aw samaw miphun ca maw rian na ṭuan ka ti. Aw ka ṭuan zei miphun caah Lai miphun caah aw samaw Asiah cun nangmah ta zei miphun dah na si Lai miphun. Siah cun ya mah Lai miphun zari pa ca hin na ṭuan lo. Hi zari pa amah kha zuri cu mah cu Laimi ca rian ka ṭuan ti cu. Hi Laimi zari pa hi ziah na luatter lo. Laimi ca rian na ṭuan lo, nangmah duhmi ca rian na ṭuan. Kannih pawl cu Laimi ca rian cu hin zading para kan cawnpiak le thla kan campiak a hlen ṭhan i kha Laimi ca rian ka ṭuan na hmu maw? A tangka sef cang, a ciama i dam cang, a khuaruah nang hman cang. Tangka cu mi nih fiar khawh a si. Biatak cu hohmanh nih an fiar kho lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Vawlei lei thilri kan tuahmi lam le inn kan chuanmi hi thlichia thli le nih a hrawh khawh. Kan tuah lai lo tinak si lo. Asinain mah nakin a ṭha deuh cu lungthin remh si. Kan thinlung kan remh khawh nak hnga ding sakhoi ka dah kan kal lai. Genesis a ngan pakhat kan kal lengmang hau. Bawipa nih kan ser lio i a lawm ding Bawipa nih kan ser. A ṭha ciami in kan ser caah Bawipa nih a zoh i zeitin a kan ser taksa minung cu kan nu sualnak kan neih hlan ah sak lo me zeitin a kan ser taksa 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 pakhatnak sak lo me taksa thinlung le nan hmu kho ma thlarau tiah pathum in Bawipa nih ser kan si taksa thinlung le thlarau tiah ser kan si i kan taksa duhnak kha tang ah a pil. Thlarau thinlung nih a cung bik in Thlarau nih minung cu a control caah kan kokek sinak ah kan nih cu Bawipa lungtingmi kan si. Bawipa nih thingkung saram thilri vialte le thilnung vialte he thilnung lo he minung he a ser tikah amah aa lawmhnak ding ca Bawipa nih tuahmi si. Amah lawmhter dingah cungah a sermi kha zoh hi Genesis zeiti ka lung a tling. It is good. I pleased with it. Kai lawm a ti. Cu bantuk ai lawmnak mi chung hodai tel nangmah le keimah. Cucaah kan kokek sining in kan thinlung a rawk miphun Bawipa nih kan ser a ṭha miphun in kan ser kan si. Kan khuaruahnak le nihin chan ah kan taksa duhnak in kal a hlangmi si loin Thiang Thlarau duhning in kal hlangmi kan si. Cu ruangah zolaw taksa thinlung thlarau ser kan si i kan thlarau cu Okay? Kan thlarau cu Pathian he kan i pehtlaihnak men si. Kan thinlung cu hodah ka si tiah kan hngalhter mi si. Mi dang he kan pe hey thawngzam ti aw hey na voi voi hlah thu tuk aw a tak a zoh chia ti ka hngalh mi khi thinlung si. Okay? Taksa si lo. Okay? Thlarau si lo thinlung. Nungak pi na voih cu zoh chia. An timi pawl kha na voih ngam lo cu caan na paw puar tuk ko na ten mi hmai na voih ngam ti lo na kal na kal le duhsa tein ta preu. Kha mah an hngalhter tu kha zei si thinlung. Okay? Asinatein nihin chan ah wow Jesus is so great. An hngalhter tu Pathian na pek wow I feel the presence. Bawipa umpinak ka nunnak ka hngalh na timi pawl kha thinlung si lo zei si thlarau. Sihmanhsehlaw atu lenglei cual i nan hmuhmi pa hi ai dawh tukmi hi le kan taksa lenglei kan hmuhmi kha taksa pum titsa pum taksa pum so taksa thinlung thlarau he kan ser i thlarau cu Pathian he kan i pehtlaihnak mi si kan thinlung cu minung he kan i pehtlaihnak mi si kan kan taksa pum cu vawlei he kan i pehtlaihnak mi si cu Bawipa nih a kan sermi kha taksa thinlung thlarau a dihlak Bawipa nih a dawt. Thlarau lawng a daw lo, a dihlak tling te a dawt. Zeicah a dihlak amah tan seh. Bawipa nih cu vialte a dawt hna i na thlarau le na thinlung kha a ṭha, a man, ai lawm, a ṭhang, Bawipa duhning in a kaltermi leng i hmuh khawhnak manifest a tuahmi a langhter cu na taksa a si. Cu ruangah taksa pum tuk in Bawipa sunpar langhternak cu a ṭhami zeihmanh um lo. Ka na thinlung hi zeitluk man ṭha si lo man an hmu bal lai lo. Zohhmanh ka thinlung hi a rang te si piah a ngah maw? Ai anih cu a mui dawh si a thinlung ṭhat si na ti. A thinlung zeitin na hmuh? Ha? A thinlung kha a taksa lang sak lo mei. Ka thinhung tuk ka ti. Zeitin nan hngalh? Zeitin nan hngalh? Ka mit hmai a lang sak lo mei. Pahnihnak ka khan ka chim sak lo mei. Cu vialte cu zo ka thinlung kha man kan hmu kho lo. Asinain zeidah lang ka thinlung nih a that that lo kha ho dah kan hmuh ka taksa ah. Cu ve bantuk cun Bawipa nih taksa thinlung thlarau tiah kan ser i thinlung hi a donghnak le main tiah ka chim te lai caah nan fian dingah thlarau cu Pathian kan i pehtlaihnak sawm mi tampi nih an ka hal lengmang i Sia thawng zei ruang dah camping voi hra ka kai cang na te ka pian thar khawh lo. Pakhat pa cu voi khat te lawng a piang a kai i atu keimah ku upa bik hi Reverend Peter Kopling kha theimi nan um men lai. Hi tui kan siapa Dr. Van Ram Buk a cawnpiak na a hrin ṭhan mi si. A hrin ṭhan kha crusade kai ruang a hrin ṭhan lo. Aibur si nu pi cu Aibur a um i zu ding zu ding tuk i amah nih tette a ka chimh mi si. Zu ding tuk i zu inn ah va kal i hoi pumh lio ah zu va ding. A ri bui donghnak ahcun ka ṭin lai ti lo ah khan pumh khan ngol rih lo siapa nih khan Baibal rel lio si. Makha Laitlang le cu loudspeaker an ti le ngan chuai khi an thong an thanh khi si lo me. A sau nawn pi a rang nawn phunphun khi nan thei ko lo me. Chim tikah ke sak lo me khuachung vialte nih theih dih pawl kha pumh lo zongah le Laitlang khan rak fim ngai ka ti mah lio cu online um lo asina voice message an theih dih. Aw ina thei dih cu khua chung bum ti kha maka pastor pa nih khan Bible rel chan rel nak pasari hlei li ma ka mini ko mi ka fa le na nih an lungthin kha an ṭhum i an sualnak kha an ngaihchih an lam thalo kha an mertak i ka mai ka thla an cam ahcun an sualnak kha ka ngaihthiam an ram ka damter timi a relmi bak ah theih tikah cun ka upa cu biakinn chungah lut thluahmah inn tin kho ti lo zurit bu cun biakinn ah lut cu le an chim na le maw Pathian hi zuri lo lawng a daw lo cu zading zong a dawt cu a dawtmi cu din peng ding ah a si lo din ti lo ding ah. Okay, a dandan an lungpiang sem ko lo mei. Mi sual he a kan dawt mi ṭha zong a dawt cu. Mi sual lawng a daw lo cu. Nan nih cun nan selfish tuk, nanmah zawn lawng nan ruah. Mi sual dawtu nan ti lengmang, mi ṭha zong a dawt ko hna. Okay, mi vialte dawtu ti kha ṭha deuh sa ka lawm e. Ka a dawt tuk mi kha zu din bu bakin a van lut i phew a vun luh bak ah khan what happened? Biakinn chung khan khuaruahhar tuk mi velh ko la an ti. A va kal va kal velh hmang tuk cu nih cu a tlanval lio ah hin Leitak khua pumpi nih an velh i amah pakhat lawng an tei lo cu. An khua pumpi an tei lo a ruang cu a ṭih ti a ngol ti lo caan lungdong dih. An cu ngol thei ti lo. Kha bantuk lungput nei mi kha Thiang Thlarau he a vun i ton tikah cu pulpit hmai ah va kal i a ṭhu te. A ṭhu i ngai a piangthar ve ni hi ni tiang khi minister ah a chuah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cungah hla phuahtu nih te Bawipa nih zeitin misual lungthlen ti kha ka hngal lo e te. Bawipa nih thlen hi ai olh tuk. Zei ruangah ai olh? Amah sermi kan si caah. Tle, ka chim duh cu camping voi hra kai na pakhat pa cu piang khal ti lo. Pakhat pa cu camping kai lo bakin voi khat te message theih bakin a hrin ṭhan ko. A ruang zei ruang na camping voi hra kai na a hrin ṭhan lo ti si ahcun bia na theihmi kha na hnakhaw in theih khawh si. Na mit in bia theih khawh si. Na tongmi in bia theih khawh si. Na filmi in bia theih khawh si. Na tawnmi harsatnak le ṭhatnak in bia theih khawh si. Kha vialte information kha khoi ka dan rat kan taksa i kan telmi vialte kha kan thinlung chungah an ra dih. Kan thinlung chungah an ra i mi cheukhat cu camping an kai ko, crusade an kai ko, mah information a thinlung rami kha innka nawn piak tikah khan na thlarau nih Bawipa aw thei. Innka on tikah na thlarau nih Bawipa aw a thei tikah na hrin ṭhan ve seh. Zeituk hmanh nih Pathian bia thei lengmang lo na thinlung tiang a phan na thinlung innka on lo ahcun camping voi thong khat na kai zongah na thlarau nih Bawipa aw thei lai lo. Na thlarau nih Bawipa aw a thei lo ahcun nun thlennak tami um lo. Zeicahtiah kan nun a kan thlentu cu zei a si? Kan thlarau nun si Bawipa ṭang ṭha ko seh. Cungah Johan ngan pathum me pariatnak ah zei a ti? Minung cu tisa lei ti ahcun a me pasarih pariat ngan pathum Johan ngan pathum me pasarih pariat minung cu tisa lei tiah cun nu le pa hrinmi si thlarau lei tiah thlarau in hrinmi si ti Bawipa ṭang ṭha ko seh. Roma ngan pariat a me hlei ruk hlei sarih Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah an i tawn tikah kan i cu Pathian fa kan si. Hallelujah. Pathian fa kan si. Zeitikah na thinlung le Pathian na tawn tikah si lo zei si na thlarau le Pathian thlarau. Cu ruangah minung cu taksa thinlung thlarau in ser kan si. Saram piangthar men an hmu bal hna maw? Le atu Europe hna ahcun America hna cu pawl cum Darwin theory science ka tampi an um caah a problem tuk cang. A problem tuk mi cu zei dah si ti si ahcun voi tampi kan nunnak ah problem mi cu zong in kan chuak timi an zumh. Silole animals in kan chuak, silole atom in kan chuak. Evolution theory kha an zum dih cang. Creation an zum lo. Naite kum ruk in kum hlei kum 20 tiang camp Germany ah kan tuah. America ah state pahnih pathum ah kan tuah. Ngakchia vialte tampi.